Awane e lalau molimau ola mo Keriso. APAAU o le TALALELEI mo oe. O fasioti fo ia o tau le ali o le ola. O ia o whaatauina e le atua na ie woti. O molimau I mātou nei le nā mea. Tālofa sa mole atunu pele. O le nei o tātou la asia le aso mua mua le nei masina whaai o le tausanga I whiau mga luenga. O tiu te mawhaiwa. O le tangata malana matafa ioi, malona wala awina. Ma lo le folau, ma lo le tau atai, ma lo le whaalongolongo tinga, ma lo le onusa. Whaftai fo I alum whanau lato fo I whinau mai, ma lato tau pati mai tono whale aonga. Whaftai atu maleanganga whaaloalo I tapua inga tu iwi tau ano I tu asina sina mai maota malawa. E ala I loo tau te talo matapua I mai. A o alo whaiva o tama whanau I sailinga malo. E le tangata molo na lava wala awina. Tu maupea I le tuolo na vi inga e whavavau. A o le whaasoa lava I o le nei aso. Aua ne I ela lau molimau ola mo Keriso. O tātou aia fo I suinga masani I le nei fo I vai tau o le soifuanga. O le atele mano anoa I mau whaasalaunga ese ese. Mai lau whai bisi nisi a lātou whaatou sina I so se mea. A o le whaasoa lava e whaamanatu atu I au fuafuanga. Aua ne I ela, pe a vanga ngō fie ai lau whaataunga. O lau molimau fo I le nai se uso I au tafatafa. Whaasoa I aile mata ngō fie o Keriso. O se mea alu fasili le nā o le molimau o Keriso, e le fefe. Ai o foi le tangata I na o tātou whaaso atu I ailo na lelei, o Yesu mo I tātou. I oe Samoa, e le avea le mata ita o ti Apolo. Na e lai le tu alanga Peteru le soo, e whaaso atu le alofa muti vale o Yesu. Na matua I whaangana inga I le mana o le ngampa ia, fofonga o le neso o tautaua. Na le peti ai whaasalalanga sei, ma le tau whaavalea le ti Apolo. Sa mole atunu pele. Aua ne I ela lau molimau ola mo Keriso, a o tātou wanga I atu I taimi pisi o nei masina whaai o nei tausanga. Le atu ai, a fio mai alu nganga pa ia, I whaatumoina o mātou loto. Ia whaamalosia I pea lo mātou molimau mo oe, ma lau whaaolotanga e whaavau. Ia whaia lava lo whina ngalu, ai le o mātou loto. Ono lo suafa manu malo Yesu Keriso lo mātou le I whaola, ua ala tuaila mātou tatalo. Amen. Manuia, whaiva, ma lava singo le nei asu.